Mira, March, soy brasileño. Nunca te desmayes si hay un marcador cerca. Me presento, soy Guillermo. Y estoy en mi prime. El prime, estoy cansado, jefe. Siempre me dicen porque juego Free Fire, yo solo digo porque es mi vida. Sin él mi vida no tiene sentido y me hace olvidar la basura que soy en esta vida. Free Fire por siempre y para siempre. Creo que no la vio. Atrae su atención a ella. Sonido de cartera. Cuando la morra del salón, cuando la morra del... Imitando sonidos del Clash Royale, parte 2. Mago de fuego. Este es el momento donde los veteranos debemos retirarnos. La nueva escuela son los que mandan, se mueven más rápido, son insanos y dan todo cabeza. Son mucho mejores que nosotros. P.E.K.K.A es una carta tan perfecta. Ojalá sacaran un mini P.E.K.K.A que costara 3 de elixir y que fuera como el mini P.E.K.K.A pero más mini aún, y que el aña sonara. Imitando sonidos de Clash Royale, parte 6. Valkyria. Creo que no la vio. Atrae su atención a ella. Sonido de cartera. Cuando la morra del salón, cuando la morra del... ¡Amenaza brutal! Dale vista, explótame la pista. I'm on the top shelf, I'm such a bombshell. Todo el mundo ve que... Zorro, no me lo saques. Repitan conmigo. Zorro, no me lo saques. Esto no está bien. El cerdito dice oink. El cerdito dice oink. Ahora el cerdito dice... Pinches viejas putas. Que lo que, bro, te habla Mr. B.